Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kita akan melanjutkan pada materi yang kemarin. Kalau kita kemarin sudah membahas mengenai koneksi, kemudian create, read, harusnya pada materi hari ini kita akan membahas mengenai update sama delete. Tetapi sebelum kita masuk ke update sama delete, ada yang perlu kalian buat dulu, yaitu membuat mouse click. Jadi apa itu mouse click? Nanti ini Ibu contohkan ya. Jadi mouse click itu nanti contohnya seperti ini. Semisal kita mengklik data yang sudah ditampilkan di dalam tabel, waktu kita klik itu nanti datanya akan dilempar atau diisikan ke text field yang ini sudah kita buat. Jadi itu nanti sebelum kalian menerapkan untuk edit sama hapus, yang perlu kalian buat yaitu menerapkan mouse click. Tujuannya nanti waktu kita menghapus atau mengedit, itu nanti data sudah terpanggil terlebih dahulu. Oke, untuk pembuatannya kita langsung saja. Kita buka netbin-nya, kemudian kalian buka lagi yang tugas kemarin. Kemudian di sini kalian di bagian tabel kalian klik kanan, change variable name. Nah, ini kalau sudah diganti, ini saya ganti tabel underscore siswa. Nanti kalian ingat-ingat nama variabelnya apa. Kemudian jika sudah, kalian klik kanan lagi pada tabel. Kemudian pilih event, di sini event, kemudian pilihnya yang mouse, dan yang pilihnya yang mouse clicked. Nah, nanti kalian akan dilempar ke menu source ya. Nah, nanti kalian mulai ngodingnya itu di sini, tabel underscore siswa ya, sesuai nama variabel yang sudah kalian bikin. Oke, untuk pengkodingannya kita mulai. Ini kita membuat variabel dulu untuk menyimpan nilainya. Jadi ini saya menggunakan integer i. Kita panggil tabelnya, tabel underscore siswa dot get selected seperti ini. Get selected row atau memanggil dalam satu baris. Kemudian kalian kasih kondisi if i sama dengan min 1, maka akan di return yang di return itu apa? Yang di return adalah nama tabel yang akan kita tampilkan di text field. Kemudian kalian panggil variabelnya i dan kalian beri nilai 1, itu artinya nanti nama ini akan kita munculkan di text field nomor 1. Kemudian di sini kita inputkan text field-nya txt nama dot set text, kemudian di sini nama. Oke, nanti kalian bisa lanjutkan ya sesuai data yang kalian perlukan di aplikasinya masing-masing.
perlu diingat di sini kalau menggunakan isian berupa text field ini menggunakan set text. Kemudian kalau menggunakan combo box di sini pilihnya yang set selected item. Oke, jika sudah kita coba ya, kita run. Oh, di sini data belum muncul ya. Pada pertemuan kemarin, coba kalian tambahkan lagi di sini. Di bagian awal, di bagian data siswa, di sini kalian panggil refresh. Jadi nanti saat pertama kali aplikasi dibuka itu langsung di refresh. Jadi saat di refresh itu nanti langsung masuk ke ambil data. Jadi langsung di tabelnya itu langsung data yang ada di dalam database itu langsung ditampilkan. Oke, kita run. Nah, oke ya, sudah. Coba kita klik ini. Di baris pertama, kita klik. Oke, ini sudah ya. Berarti nih, nama Nisa udah sesuai. Udah sesuai, kemudian coba kita lagi pindah. Udah terpanggil semua ya. Jadi, untuk tutorial kali ini, kalau kalian sudah berhasil seperti ini, berarti sudah selesai. Perlu diperhatikan lagi pada saat pemberian nomor 1, 2, 3, 4, 5 ini akan mempengaruhi ini. Jadi nanti mungkin kalau kalian salah memberikan nomor, itu nanti data ini akan tergeser. Mungkin bisa jadi jenis kelamin ini akan ditampilkan di teks bagian nama lah, mungkin seperti itu. Itu nanti berpengaruh di pemberian nomor ini. Oke, jika sudah berhasil, berarti tutorial hari ini sudah selesai. Bisa langsung dipraktikkan. Apabila nanti masih ada yang error atau perlu ditanyakan, boleh komunikasi dengan saya. Untuk video kali ini saya akhiri. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.